Nous sommes un groupe de l'association des Amis de la place Louis Chazette et nous allons vous présenter différents extraits de Daphnis et Chloé dans la traduction d'Aline Talot-Bonvalet. Daphnis et Chloé, c'est le premier roman d'amour de l'Antiquité. Le prologue sera présenté par Didier avec la prononciation en grec, avec la prononciation du grec contemporain. En lesbothyron en alcynymphon, theamaidon caliston onidon, icona, agraptin, historian erotos, calon vinceto alsos, polydendron, amphiron, catarriton, mia panda etrefe, cata anthi, cata vendera, aligraphi terpnotera, catechninechusa, peritin catifnerotikin, auste polycaton xenon cataphimin iesan con mennymphoniceta dis de iconos theate. Ineces tapapaftis tictuse, cales parganis cosmuse, pedia ecimena, pimnia trefonda, pimenes anerumeni, neis inti femini, liston catadromi, polemion voli. Polala que panerotica idunda, me que thaumasanda posas eschen andigraps etigraphi. Canas etisamenos exietintis econos, teataras vivulus exeponissamen, anathemamen eroti que nymphes, que pani, ctima de terplon, pasianthropis, o que nosunda iasete, que lipumenon paramithysete, toneras trenta anamnisi, ton uc erasthenda propedefsi, pandosgar udis erota ephien ifefxete, mechrean calos I cleophthalmi vleposin, imendo theos parathi sophronusi, taton alon graphim. Surpris, comme on peut le penser, l'amant s'avança plus près. Il constata que l'enfant était un petit garçon, robuste et joli, et bien richement vêtu pour un enfant exposé. Il avait sur lui une petite cape de couleur pourpre tenue par une agrafe d'or et un petit poignard à manche d'ivoire. Ils placèrent les objets exposés avec l'enfant dans une cachette, considérèrent ce petit comme leur fils et le firent nourrir par la chèvre. Et pour qu'il ait un vrai nom de berger, ils décidèrent de l'appeler Daphnis. 2 ans passèrent. Un berger nommé Dryas, qui faisait paître son troupeau dans un domaine voisin, eut à son tour la même aventure, même découverte, même spectacle. Dryas vit dans cette découverte un signe des dieux. Encouragé par l'exemple de la brebis, il céda à la pitié et à la tendresse. Il ramassa le nourrisseau et l'installa au creux de son bras, plaça les objets de reconnaissance dans sa sacoche et pria les nymphes de l'aider à prendre bien soin de leur suppliante. Puis, l'heure étant venue de ramener son troupeau, il rentra au bercail. Là, il raconta à sa femme ce qu'il avait vu, lui montra ce qu'il avait trouvé et l'invita à considérer la fillette comme son propre enfant et à l'élever sans rien dire à personne. Napé, c'était son nom, se sentit aussitôt un cœur de mère. Elle se mit à cajoler l'enfant comme si elle craignait de se montrer moins bonne que la brebis. Et pour bien faire croire que c'était sa fille, elle lui donna, elle aussi, un nom de bergère, Chloé. Il se rendit avec Chloé à la grotte des nymphes. Là, il lui donna sa tunique et sa sacoche à garder, et debout au bord de la source, il commença à se laver, les cheveux et tout le corps. Sa chevelure était noire et abondante, son corps brûlé par le soleil, et son hâle semblait être l'ombre de ses cheveux. Chloé le contemplait, le trouvait beau. Et comme c'était la première fois qu'elle le trouvait beau, elle pensait que c'était le bain qui lui donnait cette beauté. Elle lui frotta le dos et trouva sa peau douce, au point que plusieurs fois, discrètement, elle toucha la sienne pour voir si elle était aussi soyeuse. Puis, comme le soleil déclinait, ils ramenèrent leur troupeau à la maison. Et Chloé ne songeait plus qu'à son désir de revoir Daphnis se baigner.
Le lendemain, ils retournèrent au pâturage. Daphnis, assis sous son chêne familier, jouait de la syrinx tout en surveillant ses chèvres qui s'étaient couchées et qui paraissaient écouter sa musique. Chloé, assise à côté de lui, jetait bien de temps en temps les yeux sur son troupeau de brebis, mais c'était plutôt Daphnis qu'elle regardait. Et là aussi, elle le trouvait beau à jouer de la syrinx. Elle pensait que cette beauté lui venait de la musique, si bien que quand il eut fini de jouer, elle prit à son tour la syrinx pour paraître belle elle aussi. Elle l'invita à se baigner encore, et tandis qu'il se baignait, elle le regarda, et quand elle lui regardait, elle le toucha, puis elle s'écarta, remplie d'admiration, et cette admiration était un commencement d'amour. Ses sentiments étaient nouveaux pour elle, elle était encore toute jeune, et élevée à la campagne, elle n'avait jamais entendu personne prononcer le mot amour. Elle n'eut soudain plus goût à rien. Elle ne pouvait détacher ses regards de Daphnis, ne cessait de parler de lui. Elle ne mangeait plus, ne dormait plus la nuit, négligeait son troupeau. Tantôt elle riait, tantôt elle pleurait. Elle s'endormait puis se réveillait en sursaut. Son visage pâlissait, puis elle rougissait soudain, les joues en feu. Une génisse piquée par un temps ne souffre pas pareil tourment. Et voici quel discours elle se tenait à elle seule quand elle se trouvait seule. Je suis malade et je ne sais quelle est cette maladie. Je souffre et je n'ai pas de blessure. Je suis inquiète et je n'ai perdu aucune de mes brebis. Je brûle, assise là où l'ombre est si épaisse. Que de fois les ronces m'ont égratigné et je n'ai pas pleuré. Que de fois les abeilles m'ont piqué de leurs dards et pourtant je mangeais. Mais l'aiguillon qui me perce le cœur, cette fois-ci, est bien plus dur que tout cela. Daphnis est beau, les fleurs aussi sont belles. Les airs qu'il joue sur sa syrinx sont beaux, le chant des rossignols aussi, mais cela ne me dit rien. Pourquoi ne suis-je sa syrinx pour qu'il souffle en moi, ou sa chèvre pour qu'il me mène au pâturage? Méchante source, tu n'as rendu beau que Daphnis. Moi, je me suis baignée pour rien. Adieu, chère nymphe. Vous n'avez pas secouru la petite fille qui a été nourrie parmi vous. Qui vous portera des couronnes après moi? Qui élèvera mes pauvres petits agneaux? Qui s'occupera de mon grillon bavard que j'ai capturé avec tant de peine pour qu'il me berce de son chant devant votre grotte? Maintenant, je ne peux plus dormir à cause de Daphnis. Le bavardage de mon grillon ne sert plus à rien. Pendant ce temps, Lamon proposa de leur raconter la légende de la syrinx que lui avait fait chanter un chevrier sicilien en échange d'un bouc et d'une syrinx. Cette syrinx, qui est un instrument de musique, n'en était pas un autrefois. C'était une belle jeune fille à la voix mélodieuse. Elle gardait des chèvres, jouait avec les nymphes et chantait comme maintenant. Un jour, Pan vint trouver cette bergère qui jouait et chantait, et il tenta de la persuader de céder à son désir en lui promettant que chacune de ses chèvres aurait toujours 2 chevreaux. Mais elle rit de son amour et déclara qu'elle ne prendrait pas pour amant un être qui n'était ni tout à fait un bouc, ni tout à fait un homme. Pan bondit pour la prendre de force. Syrinx se mit à courir pour échapper à Pan et à ses violences. Épuisée par sa course, elle alla se cacher dans des roseaux et disparut dans les marais. Pan, furieux, se mit à couper les roseaux et ne trouvant pas la jeune fille, il comprit son malheur. C'est alors qu'il eut l'idée de cet instrument de musique. Il y a ensemble, avec de la cire des roseaux, qu'il choisit de grandeur inégale, à l'image de leur amour. Et la belle jeune fille d'autrefois est maintenant une syrinx mélodieuse. L'amant venait à peine de terminer son histoire et Philétas le félicitait en lui disant que la légende qu'il avait racontée était plus agréable qu'une chanson. Daphnis et Chloé furent charmés, comme s'ils venaient d'écouter une fable et non une histoire vraie. Ils voulaient savoir qui était cet amour, si c'était un enfant ou un oiseau, et quel pouvoir il avait. Alors Philétas reprit. Amour, mes enfants, est un dieu. Il est jeune, beau et laid. C'est pourquoi il aime la jeunesse, poursuit la beauté et donne des ailes aux âmes.
Il a plus de pouvoir que Zeus lui-même. Il commande aux éléments, il commande aux astres, il commande aux dieux ses semblables, bien plus que vous, à vos chèvres et à vos brebis. L'automne arriva, le raisin mûrit, et c'est alors que des pirates venus de Tyr, avec une barque de Carie, pour ne pas être repérés comme barbares, abordèrent sur ces terres. Ils débarquèrent armés de sabres et cuirassés, et se mirent à piller tout ce qui leur tombait sous la main, du vin parfumé, du blé en quantité, du miel en rayon. Ils volèrent même quelques vaches du troupeau de Dorcon, et enlevèrent aussi Daphnis, qui flânait du côté de la mer. Chloé entraîna Daphnis dans la grotte des nymphes pour le laver. Et elle-même, pour la première fois, lava sous les yeux de Daphnis son corps blanc, pur de sa seule beauté, une beauté qui ne devait rien au vin. Mais Daphnis, lui, ne pouvait persuader son âme de se réjouir depuis qu'il avait vu Chloé nue et que lui avait été dévoilée cette beauté qui lui était auparavant cachée. Son cœur lui faisait mal comme s'il était rongé de 1000 poisons. Parfois, il respirait très fort comme s'il était poursuivi par quelque ennemi prêt à l'atteindre. Et d'autres fois, le souffle lui manquait, comme s'il avait perdu tout à coup ses forces après toutes ses émotions. Ce bain lui paraissait plus redoutable que la mer. C'était comme si son âme était restée prisonnière des pirates. En jeune paysan qu'il était, il ignorait encore qu'Amour aussi est un brigand, un pirate. Philétas, juste pour introduire, Philétas est venu voir Daphnis et Chloé pour leur raconter un petit peu ce qu'est l'amour, un petit peu plus tard. Daphnis et Chloé furent charmés, comme s'ils venaient d'écouter une fable et non une histoire vraie. Ils voulaient savoir qui était cet amour, si c'était un enfant ou un oiseau, et quel pouvoir il avait. Alors Philétas reprit. Amour, mes enfants, est un dieu. Il est jeune, beau, ailé. C'est pourquoi il aime la jeunesse, poursuit la beauté et donne des ailes aux âmes. Il a plus de pouvoir que Zeus lui-même. Il commande aux éléments, il commande aux astres, il commande aux dieux ses semblables, bien plus que vous, à vos chèvres et à vos brebis. Moi-même, j'ai été jeune et amoureux d'Amaryllis. J'en oubliais de manger et de boire, j'en perdais le sommeil. J'avais l'âme endolorie, le cœur battant, le corps glacé. Je criais comme si on m'avait frappé. Je restais muet, comme mort. Je me plongeais dans les rivières comme si j'avais pris feu. J'appelais Pan à mon secours, car lui aussi avait été amoureux de Pythis. Je remerciais Écho de crier après moi le nom d'Amaryllis. Je brisais mes syrinx parce qu'elles attiraient mes vaches, mais ne me faisaient pas venir Amaryllis. Car il n'y a aucun remède à l'amour, ni à boire, ni à manger, ni à réciter des incantations. Il n'y a qu'une chose à faire, se donner des baisers, s'étreindre et coucher nus ensemble. Voici comment elle entreprit d'instruire Daphnis. Elle le fit asseoir à côté d'elle, normalement, et l'invita à lui donner des baisers, les mêmes que d'habitude, et aussi nombreux. Et en même temps qu'il lui donnait ses baisers, il devait la serrer dans ses bras et s'allonger par terre. Il s'assit donc, lui donna des baisers et s'allongea. Constatant qu'il était en état d'agir, plein de sève, elle se glissa sous lui en soulevant la hanche sur laquelle il s'appuyait et le guida habilement sur le chemin qu'il avait cherché jusqu'alors. Le reste n'eut rien d'original, la nature lui dicta ce qu'il avait à faire. Voici finalement la nuit de noces. Mais tout cela, ces noms et ces aménagements, ce n'est que plus tard qu'ils s'en occupèrent. Ce jour-là, quand la nuit tomba, tous les paysans les escortèrent jusqu'à leur chambre, en jouant de la syrinx, de la flûte, et en brandissant de grands flambeaux. Quand ils arrivèrent devant la porte, ils entonnèrent le chant d'une voix forte et rude, comme s'ils étaient occupés à retourner la terre à la fourche, et non à chanter un chant d'hyménée. Daphnis et Chloé s'allongèrent nus l'un à côté de l'autre. Ils s'étreignirent et se donnèrent des baisers. Et ils veillèrent cette nuit-là plus longtemps que des chouettes. Daphnis fit ce que Lycénion lui avait appris, et Chloé connut alors, pour la première fois, que ce qu'ils avaient fait dans le bois n'était que badinage de berger.